Бу тыйыс дойдуну иччилээн, буруо таһааран, олох олорон сиридитэригэр өбүгэбит саамай эрэллээх аргыһа, тирэнэр тирэҕэ батыһыннаран кэлбит хороҕор муостааҕа, сыспай сиэллээҕэ эбээт. Туох баар сатабылын, өйүн кыаҕын, санаатын күүһүн ууран, сылтан сыл тахсан, күн баччатыгар тиийэн кэлэн, саха омук сиргэ-уокка, тулалыыр эйгэҕэ туспа традиция олохтоотоҕо. Ону үөрэппит, салгыы сайыннарбыт учуонай Афанасий Васильевич Чугунову кытта салгыы сэлэһиибитин истиҥ. Философ диэн Аан бастаан киһи аһыахтаах, таҥныахтаах, дьиэлээх буолуохтаах. Онтон философиянан, религиянан, науканан дьарыктаныахтаах диэн. Ханнык проблема турарый билигин киһи аймахха? Сэрии, Продовольственная проблема, экология. Мин өссө төрдүс проблеманы этэбин. Эпидемия. Дьэ итинтэн ити иккис проблеманан киһи аймах ааҕар продовольственная проблема. Ол сүрүн биир специальная зоотехник, ветеринар, агроном, инженер бу биир үрдүк үөрэх заведениета үөрэтэр специалистара. Путин эттэ дии, регионнар бэйэҕит аскытын бэйэҕит көрүнүн диэтэ дии. Зоотехник специальная, сэбиэскэй эрдэҕинэ ардьаха улахан суолталаах этэ. Сэбиэскэй иһиннэ, тута иһиннэ. Билигин зоотехник диэн суох эрэ, тыаҕа уоҕун киритэ. Ол иһин буоллаҕына искусственнай сиэмэлээһин билигин мөлтөөтө, племенной үлэ да тохтуур да Билиин дьолу хамсаан эрэллэр. Вот. Онон сөптө. Бу зоотехник исписээнэ хаһан баҕарар. Аркадий Райкин биирдэ этэн турар сатыыр. Без индукции и дедукции дайте нам продукцию диэн. Улуу эти. Итиннэ баҕартын кини сатыыр быһыынан этэр буолла. Оҥ гынан наука буолар. Индукцията, дедукцията ук, науката ук хайа баҕарар Исписээлэс хайдах хайдыаҕай? Стратегическай наука эмиэ атын наукалар курдук наукаҕа төрөҕүрүөхтээх. Хомойуох иһин зоотехническай идэ эти үүтү оҥоруу, сымыыты оҥоруу оннук улаханнык наукаҕа тирэҕирбэтэҕэ. Учуонай буоларын быһыытынан, төрдүн көрөрүн быһыытынан киһи аһыыр аһын хантан көрөн саҕалыахха нааданый? Сиртэн. Сири көрүөххэ анаан бастаан сир быйаҥа төһө өҥүй, төһө күөҕүй, төһө минеральнай аһылыга, фосфор, кальций, азот, онтон атын минеральнай вещественнай төһө баай да сир оччонон баай, оччонон элбэх үүнээйини ылаҕын. Ол үүнээйин сүөһү аһыыр аһын аһылык баазата буолар. Алып күөҕэ саһаран, толбон, кылаан кубарыйан, сэбирдэҕин сиргэ тамнаан, хатыҥ ытыыр суҥхаран. Лүҥкэтигэр балыктаан, хара тыаҕа бултаан-алтаан, аар айылҕалыын алтыһан олорбута саха наллаан. Халлаан үксүн былыттаах, уу урсуна долгуннаах, киһи эмиэ сыыһалаах, үөрэтэ этии сыаллаах. Ону биһиэнэ төттөрү сүөһү төбөтүн эрэ ааҕабыт, төһө бородууксуйа кэлбитин эрэ. Төндө ханнаный, науката ханнаный, көрүөхтээх бааһынай билигин специалист төһө гаа сирдээхпиний диэн. Төһө сүөһүнү иитиэхпиний, сылгыны иитиэхпиний. Төһө бородууксуйаны оҥоробут онтон? Ону хайдах таҥастыыбын мин переработка? Ханна батарабын мин маны ырыынакка илдьэн? Төһө дохуоту ылабын? Төһө барыыһы ылабын? То есть ырыынак сокуонугар тиийэн кэлэҕин. Ити бэйэ-бэйэтиттэн сибээстээх алгоритм буолар. Агрономическай үлэн почваттан саҕаланар. Онтон инженернэй-техническэй үлэн почваҕа үлэлиир. Онтон переработкан бэйэтэ туспа. Аны зоотехния, селекция, генетика, племенной үлэ бэйэтэ туспа наука. Аны ырыынагын экономическай наука. Дьиэтэ таххан кэллэ барда, кууча барда. Итини өйдүү атыахха наада. Биһи буолан ортотуттан көрөбүт. Сири оҥорбокко сылдьаммыт, хаччы көрдүү атыбыт. Бу хаччыбытын ыламмыт сир оҥоруутугар тоҕо биэрбэппит ээ. Оҥоруохха наада ходуһаны тупсарыах төһөлөөх өтөх төһөлөөх туох күн аайы этэллэр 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 уруйаллар уруйаллар. Онон дети хити хас биирдии этэр цепочкам ити связь алгоритмын хас биирдии цепочката холобур растение диэнин бүтүнүтэ наука, классическая наука логотство, агрономия. Ити переработка бүтүнүтэ наука. Дьол бүтүнүтэ связьтэнэн, ити наукалар классическая наука связьтэнэн, значит, парадигма наука туга аксиомата таккан кылар. Тыа сотын сүйі иититин аксиомата таккан кылар. Научный аксиомата. Итини де өйдөөбөттөр. Итини специалист өйдүөхтээх. Итини де төмө телелер суруллар. Онон боллаана хибилин теттим де сүйү боруода деді. Боруода диэн туй боруода диэн киһини эме этеллер боруода диэн. Ол үөскүөн боруода да киһи диэн болар. Ол аты бүтүн киһи болар. Билиинти би качылаах чымыт крестьяннабыт араас боруода сылгы уонна сүйү бону тиийэллэр. Жетинне биир бар, биир өйдөөбөттөр. Ити 10 тыһыынча, хас тыһыынча литре үүтү биэрэр ынаҕы тиийэллэр манна. Өп, хас тыһыынча миллиона солкуой. Ааламан аһылык суох буолла. Ол сүөһүн аһаабат. Төһөлөөх случай буолла да манна көнньөн өлбүттэрэ. Көрө ким да сууттаммата моҥоллубэтэ анна. Былыргы период кем буолла. Оттон боруодан диэн тугуй? Боруода айыллар. Это творческий, творческий айыллар. Бу маннык ученый, улуу ученыйдар, специалисттер уонунан сыл үлэлээннэр аяллар. Хайа онно туох нуҥу үлэлиири аһатыы, аһатыы сүөһүнү аһатыы 60 бырыһын кини продукциятын быһаарар. Сөп? Сүүрбэ бырыһын генетиката быһаарар. Сүүрбэ бырыһын технологията быһаарар. Хайда тутарын. Дьон олулуур сонайдарын үлэлээннэр ол төһөлөөх дьэ муҥнанан итилэрдээх боруода сүөһүлэр оҥороллор. Кини атыллары был биэхэ үөрүүнэн. Биир эйдээхтэ тиийэн атыллаабыт аалан хоргутан өлөрөбүт. Или иимин итимин ит алгоритм кэһиллиитин. Посыбаттан. Эн жарыктанар буоллахына бастан нормин төһө сирдээхпин, төһө үүнүүлээҕий балааһым. Төһө сүүнү иитиэхтээҕим. Биэһин сүүнү кыайан тутабын да. Кыайан туппат буолхан тоҕо эн атыллаһаатыгын. Тоҕо дьарыгырааманан бастаан сиир оҥгутунан дьарыктан. Дьонтон бурдук бара турар. Бир хайаан хайатын хайда уҥуордаабыттара буолуо. Нартах хайдах эти ынахтаахтар дии. Итини хайдах барбыттара буолуо. Нейда проблема. Хайара үрэх сүнньүнэн хайан быа бүтүтэ үрэх баллааты. Ол үрэҕин бүтүнүүтэ хочолордоох. Онон батыһын таккан сэ. Тоҕо барбах буолла. Сүүтүн сиэппитинэн дүүрбүтүнэн ылгытын. Адьахайдаа дьулуур дии. Адьахайдаа дьулуур дии. Ол иһин туруйан тураллар. Историческая биир заслуга бутан. Улуу академик Комаров суруйан турар инне диэн. Онон сахалар биһи киэн туттарбыт диэн. Онон дьэти хибилигин дьэ ити сахабыт ынаҕа. Сахабыт сылгыта. Кырдьаас дьонтон иһиттэххэ урут аты һылгыны улаатыннаран баран билигин буоллаҕына биһи убаһаны сиибит. Ити хас сыллаахтан киирбитэй уонна тоҕо? Олох соторутаата киирбит этэ. Бу примерно этиэххэ наада биир 60 сыллаах сыҥы хайдаатыр. Ол дики бол. Мин затияны эрдэхпинэ убаһаны өлөрбөт этибит. 60 сыллаахтаах. Кэлин киирбитэ. Тоҕо да? Алык суох. Алык суох. Уонна дьэ би этэ үчүгэй. Оны туохха таттараннар дьэ барата хымнаас барата туох диэн. Ото дьигинэн химическэй астаабынан эпти. Улахан сылгы киэнэ туох будан онтук убаатаар. Мээнэ былыр сахаларын курук ииппэттэрэ үстүү. Оҕу. Отон итиннэн ити убаһаны сиир буолан ити сылгах саанатчаабыта буолуо диэн этиэххэ сөптүү? Сөп буолла. Хыл ааты кыдыйа турдахха хантан улаатыйда. Ремонт диэн бар болар. Олор ынах сыыга примерно 15 сүүрбэ бырыанын сылаай уларыйа туруохтаах. Эдэр сүөһүнэ. Ылгыыр ини биир оннук арый кыраһыып барар. Дьоччону дэлэйиэти буоллаҕа дии. Дьоол инэн этиллэр дии. Сири оҥорон быраҕаллыы түрэх бастарын баран сылгыны онно иитиэхин. Туканы базалары тутуохха диэн. Аны була билиин көрөтөллөр ээ. Сүүйүтүнэн дьарыгырыы сордуу, дьолдуу диэн хаһыакка кытта суруйаллар. Дьаһайбат да. Сор диэн, конечно, этэргэ дылы чугас ити. Билин тыа ыччат тоҕо куотарый? Тыа эриттэн. Ыарахан онно хамнас кыра, ол иһин ыччат билиҥҥи ыччатын онтон куотар. Аны сүүһүн иити турдун сылгы көрүүтүһүнэх эрэйий хамнас кыра, уоппуска суох, туох да суох. Ол иһин буоллаҕына дьэ онну сор курдук буолан таххар. То дьоло туохханый? Дьоло диэн буолар саха норуотун аан дойду цивилизациятыгар историятын киллэрбит үтүө өҥөтө диэн буолар тыйыс дойдуга биһиэхэ бу үлүгэр хабараан тымныыга 60 кыраадыска хайа эрэ дойдуттан быдан оҕурууттан Байкал баһыттан сүөтүн сиэтэн кэлэн сылгытын үүрэн кэлэн манна олохсуйан бу дойдуну баһылаабыта. Инньэ диэн улахан академиктар, профессордар билинэн бу саха норуотун историческай суолтата диэн суруйан тураллар. Дьэ манна сытар биһи дьолбут диэн. Биһи тыйыс дойдуну Арктиканы баһылаабыт биһи дьуордарбыт, биһи төрүттэрбит. Бу соҕотох норуот буолабыт. Үлүөрдээх тыйыс дойдуга кэлэммит, сүөһү сылгы ииттэммит, бултааммыт, астааммыт, балыктааммыт, ньыматыйан олоробут. Ити биир өттө. Иккиһинэн, өскөтүн сүөһү иитиитэ, сылгы иитиитэ иһиннин да, онно баран иһэбит төһөлөөх суруйаллары этэллэрий. Оттон норуоппут оччоҕо ханна барар? Ыччат суох буоллаҕына, дьэ оччоҕуна норуот быһыытынан эстэбитиэ тиийэбит. Цивилизация, урбанизация диэн тыллар биһиэхэ олох утарылар. Биһи кыра омукка. Оттон дьоло диэн буолар өскөтүн биһи билигин тыыбыт хаһаайыстыбатын поддержкалаан салгыы айыннара турар, эти үүтү оҥоро туруу, оҕоруу төрөтүү, дьиэни-уоту тэрийии, культурабыт, тылбыт дальше харыстанан, халҕанан бара турар буоллаҕына, бу дьол буолбатах да. Бу дьол онтатын туох саҕа киһитигэр дьол баар буолуор бэйэтин төрөөбүт дойдутугар олорон чэлгийэ, сайда, үөскүү турар буоллаҕына. Дьолго дьулус, дьолу кустук саныахха, дьэргэлгэнигэр умсуохха, сэттэ өҥөр суунуохха, ытыска толору баһыахха. Үрдүккэ талас, дьулуһа үрдүккэ тардыһан, дьирээннэн ыттыбыт очуостан, арааһы анаарар кыаҕырыаҥ, кыайыраах кыырайыаҥ. Былыргы бэйэбит дьарыкпыттан аккаастанан, бары куорат диэки соҕуруу, атын дойдуга куота турдахпытына, ити аата саха ахсаана аҕыйыыр. Итак билигин дьиҥнээх сүөһү иитиитинэн хонууга үлэлээччи 305 тыһыынча сахаттан 1%, бииртэн 3% эрэ дылы. Урут 3% этэ. Уонна аата ким учуутал, ким быраас, ким туох олоробут. Дьол бэйэлээхпит билигин өссө аҕыйаара турар. Өскөтүн ыччат онно хаалан салгыы хайдар буоллахпытына, бу кини биир соруга патриотизм иккиһэ буоллаҕына генофонданы харыстааһын. Икки уол манныгытынан кини саха генофондатын норуот быһыытынан биһи ахсааматынан тэнийиэхтээхпит. Иккис генофондан буоллаҕына сүөһү, сылгы ити хаалыахтаах. Ыччат хааларын наадатыгар аан бастаан тыа хаһаайыстыбатын үбүлүөххэ наада. Ити бүлүүлэр үөһэ бүлүүлэр ыҥырыылара. Поскачин суруга итини киэҥник тэнитиэххэ наада. Онон Туох диэн суруйарый кини? Түөрт сыл аҕыс дэһээтэй бюджеттан тыа хаһаайыстыбатыгар бериллэр. Кини 15-ке дуруккаттан Штыров саҕана 11% этэ. Билигин 15-ке дылы тиэрдиэххэ сөп, сүүрбээн дылы тиэрдиэххэ дэнэ сөп. Хаччы баар буоллун, тыа хаһаайыстыбатын сүүйүү итиитэ, сир оҥоһуута хаччылаах буола хайдыа этэ буолла. Оччоҕуна ыччат хамнастаах буоллаҕына, онно хаалыа үлэлиэ этэ. Тылы, культураны, искусство бүтүнүүтэ онно этэр этэ. Тыаҕа төрдүбүт бүтүнүүтэ салабаарбыт. Иван Павлович саамай сөпкө уруйан турар. Аатырбыт бары интеллигенция, профессордар, ити артыыстар, ити туохтар бары аатырбыт суруйааччылар. Тыс да бары тыа тыа иһитин дьоло. Мин ону кэлин аһаан көрдүм ээ. Кыдьык оннук. Ону төнүннэриэх онтон биһи туох баар тыыммыт барыта тыа иһигэр сытар. Ону кыайан өйдөөбөккө билигин ситэ өйдөөбөккө дьыала. Былыр тыа иһигэр нэһилиэк баайа диэн, кини киэргэлэ диэн буолар, этэҥҥэ олорор ыал, кыанан олорор үлэлээн-хамсаан үчүгэй үлэһит дьон, сайдыылаах ыччат бу духовнай нэһилиэк духовнай баайа буолар. Ыала көспүт сайылык уота суох тымтык, хабыллыбат хабылык, көстө сүппүт татыйык. Лабаалара лагларыһан, тула толбон ыһыахтанан, иэйии имин иҥэринэн турар хатыҥ бэйэтинэн. Кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөннөөх, өбүгэҥ өтөхтөөх, айбытыҥ түөлбэлээх. Ити тыа ыччаты тутуу, ыччаты олохсутуу, саханы дэлэтии инниттэн агрошколалар диэни аспыппыт биһи. 35 сылын туолар эһиил. Билигин сүүсчэкэ агрошколалаахпыт. Үөрэхтээһиҥҥэ, орто үөрэхтээһиҥҥэ киллэрбит типовой школаларбыт аан маҥнай. Итинэн биһи сахалар киэн туттуохтаахпыт. Сахалар диэн билинэллэр ону Россиялар. Бу аҕыллыытыгар дьон маҥнайгы идея курдук маҥнайгы тэрээһиннэрин өйүн-санаатын, хайысхатын оҥорсубут тэрийсибит киһи буоларын быһыытынан эмиэ биир туһам диэн норуоппар ааҕынабын. Агрошкола аҕата диэн ааттыыллар олорор. Оҕону значит, үлэнэн иитии. Саамай төрдө бу школа аһыллыытын мин олох эрдэттэн 30 сыл анараа өттүгэр толкуйдуур этим. Бу саханы үөскэтии диэн. Саханы дойдутугар таһаарыы диэн. Оҕолору ким да буоллун, баҕар быраас да буолан таҕыстын, баҕар инженер да буоллун, лүөччүк да буоллун, учутал да буоллун. Агрошкола үөрэммит оҕо үлэҕэ үөрэнэр, үлэ төрүттэригэр. Хойут ыал буолан баран бэйэтин олоҕун оҥостор манан. Кэллин ханна да буоллун кини үлэлээтин, сатаан оҕуруотун үүннэрэр, атаан дьиэ сүөһүтүн көрөр, оҕотун иитэр-аһатар буоллун диэн ол төрдө онно сытар. Школа производства вуз диэн баар этэ. Онон элбэх ыччат иитиллибит. Ол туохтара билигин кырдьаҕас специалистар бааллар, учууталлар, геологтар. Манна биирдэ сыыһа өйдөбүл, сыыһа үөһээттэн даже этиллэ сылдьыбыта. Школа производства вуз диэн оҕолору икки сыл устата сахалары үөрэхтэн тэйитэ. Олох сыыһа. Мин ыйытабын ээ, эн онно сылдьыбытын да куһаҕан. Сылдьан мин дояркалаабытым 200 сыл. Онтуган хомойоҕун дуо? Бу быраас олорор инженер олох хомойбоппун. Мин онно үөрэммитим үөрэх диэн тугуй хара үлэдэ. Коллективизм диэн тугуй, комсомол диэн тугуй. Дьонно сылдьаммын мин быраас буолуохпун баҕарбытым, онно сылдьан учуутал буолуохпун баҕарбытым. Онтон билигин ол лозунг суох. Мин билигин саҥа лозуну этэбин. Оскуола, идэ уонна нэһилиэк диэн. Школа, профессия и родной наследие диэн. Особенно агрошколаны бүтэрэр оҕо быйыл оҕо бүтэрэрдэ оскуоланы. Онтон хотя бы биир-икки оҕо, үс оҕо нэһилиэк кытта дуогабар түһэрсэр. Нэһилиэк киниэхэ үөрэнэр сылыгар эбии стипендия төлүүр. Кэлэрэр бара транспортын ороскуотун төлүүр. Онно фонда ыллахтаах. Өссө Этинэн үүтүнэн көмөлөһүөхтээх, куоракка үөрэнэр оҕоҕо. Кэлэригэр бу оҕоҕо штатнай миэстэ баар буолар. Кини быраас да буоллун, учуутал да буоллун, инженер да буоллун, ким да буоллун, баҕар слесарь, туохар да буоллун, туох нэһилиэгэр төннөн кэлэн олохсуйдун, оҕо тэнийттин, общественнай экономическай сайдыытыгар нэһилиэк кэнигэр көмөлөстүн, интеллигент киһи быһыытынан саха норуотун хаҥаттын, сайыннардын, тылын, культуратын, искусствотын диэн. Итилүгэрдээх нарын үҥкүү, итилэрдээх нарын хамсаныы, итилэрдээх ырыа тыл-өс оскуолаттан, детсадтан саҕалаан ити ыччакка иҥэрэ наада. Ыччат ол хас биирдии хамсаныытыгар, тылыгар-өһүгэр, этигэр-хааныгар ону иҥэриэн наада. Бу манна бэйэ үөрэххэ киирэн бараннар, итилэрдэ ыллаан үҥкүүлээн бараннар олох куотан хаалаллар. Көҥүл бардыбыт диэн. Кэрэ диэн тыл баара. Ити тылы дьэ уостуохха наада. Ити тылга иитиллиэххэ наада. Сүгүрүйүөххэ наада. Кэрэҕэ тардыһа үүнүөххэ, кинини арчылыы сатыахха. Кэрэҕэ уһуллан сайдыахха, кинини таҥара саныахха. Кэнэҕэс кэп туоммат инниттэн кэрэни кэмигэр өйдүөххэ, тоҕооһу куоттарбат туһуттан толору ытыһа сатыахха. Ону таһынан кэрэ диэн буолуохтаах мин сахабын, сахабын диэн тылы кэрэ, кэрэ аатымныахха наада. Мин идэлээхпин, мин үлэлиибин сахам норуотун сайдарын туһугар. Мин олоробун тыа сиригэр, кини социальнай-экономическай сайдыытыгар туһана аҕалабын. Бу кэрэ буолар барыта. Ити демократия диэн тыл баар. Ол демократия диэн тылы былаан оҥостон хасса суох бардыбыт. Кэрээнэ суох. Быыбыт, майгыбыт, тылбыт, өспүт, онтон салҕаан сиэрбит майгыбыт. Ол туохха тиэттэ, быыбар демократия биир чыпчаала буолар. Демократическай быыбар. Ону биир сыыһа өйдөөммүт, дьэ, көҥүл босхо бардыбыт ээ, хонтуруола суох бардыбыт ээ диэн быыбардааһын, бэйэ-бэйэҕэ өстүһүү, бэйэ-бэйэни холуннарсыы, уура сылдьан ону утары атах тэпсэн олорон, оннооҕор кэргэннилэр, дьукаахтыылар, оннооҕор таста сыаллар, ордук туохха тиийдибит. Бу аймахтаһыы, бу тугунан дьэ билсии эрэ күүһүнэн биһи салайтаран оҥоробут. Ол хаһан даҕаны үчүгэй идеология тиэппэт. Миром должен править мир, человеком разум. Чиэһинэй үчүгэй омук диэн кичиэннэр. Тоҕо диэтэххэ, ровно ити Андрей Саевич үөрэҕэр кэмнэригэр Рамзан Кадыровка түспүттэригэр күн аҥаарынан, күн аҥаарынан 10 тыһыынча киһи болуоссаттарыгар муста түһэн аха митиннээтилэр. Аха. Онтон биһи Андрей Саевичпытын ол кэнтэ хыл аҥаарын быһа бэбит үөх да үөх, үөх да үөх, үөх да үөх. Дьэ ити баар. Дьэ баар. Ити тоҕо ити хомугар тоҕо итинник баар? Хантан кэлэр ити? Ити ити вопроска тугун бэйэм толкуйдун хатааппын. Дор би ити кырымыкка бар туох вообще эбит. Ити туохтаан кырдака. Ол гынман биэнэн аха. Көрүбүт 100 сылбытын туоллубут быйыл. Көрө оннон наар ити үөргэ бэйэ-бэйэни хараарсыы. Ити Туймаада хаһыат, конечно, дьон бара ааҕаллар. Тоҕо ааҕаллар дии итинник интириигэ элбэх. Ол иһин ааҕаллар. Ити Логиновканан көргөм бэйэм ону просто утуйбат курдук Но биһи писательскай союзпут аата ити биир. Иккиһинэн булан интеллигенция диэн улахан да туох түстэ. Этиҥ эттэ. Хайдаҕына бэйэҥҥэ дылы оройуонтан ыйыта сырыттылар мин хайдаҕына. Сууттаһан эрэ көрдөҕүнэ ыраастарсаҥҥа да булар курдук буолар эрдэ. Хайдах ити бар edi таах төһө да скромный сырыттаҕына. Ити дьэ баар хаатар бу быйыл юбилейдээх дьылбытыгар үөхсүбэтэхпит эбитэ буоллар. Ити тура-тура улуу учуонайдарбытын ити лааһар Рожин Рожин хайда тура-тура дии Төһөтүн дэйэн саатар быйыл дьон бары сэргэх кэммитигэр хайда баар. Тибии былыргы туохпутугар баар дии. Оны иһин кара дьол диэн тугуй диэн Нобелевский премия лауреата баар ядерный физик Лев Ландау диэн өлөөхтөөбүтэ эдэр сааһа. Ыйыппыттар биирдэ дьол диэн общение биир тылынан этэмэспит сэлэһии диэн. Ону мин наһаа сөбүлээттим. Дьиэстиҥник олорон сэлэһиини киһи наһаа ынньанар буоллаҕына сөбүлүүр киһин кытта сөбүлүүр тиэмэҕэр уопсай тылгын булан бэйэ-бэйэҕин эпсиһэн ол киэн алдьархайын сынньанаҕын. Мээнэ кэпсэтии ото сэлэһии диэн. Мээн ньамааран кэпсэтии диэн ол күннээҕи кэпсэтии. Сэлэһии диэн. Это философия. Оттон улуу Хемингуэй итэн турар. Дьол диэн умнуган буолуохха наада диэн. Ол аата тугуй диэн. От убайдарым бааллар дии. Этэргилэр былыр күлэр буолан. Бу киһи охсуга матаасса тымныыны истэ бүттэ. Биһи сахаларга уура сылдьан. Эн эһэн мин эһэбин былыр инньэ диэбит үһү диэн. Дьиэ бу билиҥҥи быыбарын онно диэбит. Буура сылдьан этии. Умна миэхэ наада диэн Хемингуэй этэр. Кыраҕа вниманиян уурума, туоххун болҕомтоҕун уурума, үөрэ-көтө сырыт диэн. Эйэлээхтик сырыт диэн. Итини мин наар толкуйдуубун. Уонна биир төрдө тоҕо тибиэбэйэбитин Ата былыр кыргыс буолла диэн. Ситигиэн, кыргыс диэн бэйэ-бэйэни утарсыы үчүгэйи утары самнара сатаан ити диэн кыра омуктарга ханна баҕарар баар. Ити диэн биһи ынахпытын кытта, сылгыбытын кытта бииргэ сүгэн кэлбиппит. Онтубут дьэбилиҥҥи олоххо, эриэн олоххо эмиэ күөрэс гына түстэ. Төннүө дуо, биирдэ сыыһа этиммитиҥ, нөҥүө-маҥаа мэҥийбитиҥ, ааккын тэпсэ кэлэппитиҥ. Төннөн кэлбэт сүтэрбитиҥ. Сөп дии, ыстаал бөрүө хатарыылаах, ыллык санаа ыырдаах, ымыы тыл аадырыстаах ыччат дьоҥҥо аналлаах. Буолбаат, ырааһы ытыктыыр иэспит, кэрэни кэрэхсиир үөрэхпит, үтүөҕэ үҥэр үгэспит, сүдүгэ сүгүрүйэр түөрэхпит. Аан дойду эйэнэн киһи аймах сиэринэн майгытынан эрэ олордоҕуна цивилизация ордуоҕа. Куттал үөскээтэ даар. Куттал үөскээтэ. Туааттаах буруйбутугар итилэрдэати сэриинэн киирэн биһитини иһээри гыналлар. Барыта байымсыы, киэбирии, однополярность. Ити төрдө олох ырылхайдык ким урут куотта баар суох култуурабыт, баар суох банаарбыт, былаахпыт артыыстар куоттулар. Төһөлөөх сүгүрүйэр дьоммут, талааннаах ыччаппыт куотта. Эдэр учуонайдарбыт Алдьархай. Артыыстар ол эрдэттэн атын дойду хаччытыгар, үбүгэр хаччытыгар тараҥнаабыт дьон урукку да кэмҥэ алдьаппыттара элбэх буолуо. Онтон бу ыччат Хорохтор этэллэр 205 тыһыынча дииллэр дии. Хорох ыччат саас саадах тутан ити дойдуну көмүскүү барда, цивилизацияны көмүскүү барда. Үтүө өттүгэр ити Путин этэн аһарда дии, сатана. Сатананы кытта охсуһабыт диэн. Онтон бу үөрэхтээх ыччаппыт барда. Ити мин ханыахпар туор инфантилизм дуу, тугуй дуу кинилэр ити туох курдук өстөөх хаччытыгар тарайбатах дьоннор буоллаҕа дии. Идеология хуохтуу, хайдах дуу, тугуй дуу, билигин итини хайдах дьаһаныахтаахпытый? Туох дии саныыгын? Патриотизм хаамай төрүт өйдөбүл. Үрдээх дириҥ философскай өйдөөх. Патриотизм. Ити сүттэ. Оттон ити мобилизациянан барбыт дьоммут эрийдээхтэр күннээнэн үксүн тыа дьоно бараххаттар. Тыын карбас олордохторо дии. Оҕоруу тэнитэн, үөскэ таһатаан, оны ити сокуонугар түбэһиннэрэн бараахтаатахтара дии. Ити барыта ити олох анарааттан оҥоһуллан кэлбит даже конституциябыт Эмиэрикэттэн оҥоһуллан кэлбитэ буолбат, открыто суруйабыт буолбат. Вот итиннэ сатан төрдө. Сирэйбитин сүтэрэн, улуу государство төрдүттэн түөрэн, ону сүтэрии өйүн-санаатын, сиэрин-майгытын, цивилизациятын, культуратын, искусствотын баҕатын кинилэр бэйэлэригэр итинник буолбатах. Кинилэр бэйэлэригэр компьютери бу хармааҥҥа укта сылдьар төлөпүөнү оҕолоругар көҥүллээбэттэр. Аҕыйах икки чаас эрэ көҥүллүүллэр. Биһи оҕобут хас чаас көрөрүй? 10 чаас көрөр. Төһөлөөх оҥоһууну ити ыччат диэн айылҕаттан умсугутар ону көҕүрэ көҕүйаатыыр. Умсугуйуга умсугуйан хайамыт идеология охтор, онтуотур өйдүөр дылы сиэрэ майгыта алдьанар, олоҕун сиэкилэтэ муунтуйар. Онон цивилизация дьайыан сөп алдьата, цивилизация анала диэн сайдыы буолла. Научно-технический прогресс. Ону оҥоро-оҥоро арҕаа дойдуларын биһиэхэ атын бахыаттыы ыыталлар кумааҕыны алдьатар өттүн. Дьэ онно биһи 30 сыл устата мэҥийдибит, сыгынньахтанан хааллыбыт. Сыгынньахтанан хааллыбыт биһи өй-санаа өттүнэн, култуура өттүнэн, төһөлөөх хаалбыт техника, технология өттүнэн, даже медицинэбит этэбит ити аастык. Нэһиилэ айахпытын эрэ хаайынан олоробут. Биһи сахалар буоллаҕына ону да кыаммаппыт. Тиэнэн олоробут. Тастан киирии төһө бырыһыаный аска? Биһи бэйэбит оҥоробут 26 бырыһыан эти, 5 бырыһыан үүтү, 55 бырыһыан хортуоппуйу, сымыыты, оҕуруот аһын уонна атын баатын тиэнэн олоробут. Дьаатынан бүрүллүбүт аһылык. Бэйэбит сүөһүлэрбитин, саха сылгытын, саха ынаҕын ииттэн, бэйэбит баар сүөһүлэрбитин ииттэн, булпутунан аһаан, оҕуруоппутун үүннэрэн, отонноон, мастаан аһыы олорорбут буоллар, бэйэбит киининэн бу дьол буолбат да, сахан тыыннаах хаалларар, иккиһинэн үчүгэй хаачыстыбалаах аһылыгынан аһааһын. Бэрэ эппит олох 9 мөһөөх. Өссө 1004 мөһөөххө тиийэрити туох буоллубут? Үчүгэйтэн буолбатах, кыһалҕаттан. Ити оҥорор эппит, үүппүт бэйэҕэ, сымыыппыт бэйэҕэ турар устуойумаһа, экономист бэйэҕэ турар себестоимость дэнэр. Ити атыылыыр сыанатынааҕар икки төгүл ыарахан. Холобур ити атыылаһаллар да үүтү холобур 5 сокуобайга атыылас киилэтин дьиҥнээх оҥорон таһаарар себестоимоһа мөһөөхтөн тахха. Мөһөөх 4 солкуобай. Ону би ороскуот буолаахтыыллар буола тыа дьоно. Тыыннаах олохтон туоҥут атыылаан ону дохуот диэн хаччылары укталлар. Сейфкэ дохуот өссө онтон ороскуот диэн таххар. Оччолор эрэ барыс киирэр. Дохуот диэн өйдөбүл өссө маҥнайгы ол сиэпкэ уктубут. Онтон төһөлөөх ороскуотунан бу биир киилэ үүтү оҥордо, эти оҥордо, сүүс сымыыты оҥордо, итини барытын аахтахха икки төгүл ыараан таххар. Ырыынагын сокуона диэн буолар сыананы оттон этэр буоллаҕына биэрэ атыылааччы, атыылаһааччын буолан атыылаһар. Ону конъюнктура, ырыынак конъюнктурата диэн баар. Атыылааччын эрийдэ төһө табаара барар да оччонон сыанатын үрдүтэ тураахтыыр буолар. Ол иһин дьэ тыычча хоккобай тоҕус мөһөөххө тиийэр этин. Сорох туоххар кыра оҥорооччу бородууксуйалаах аҕыйах сүһүөх оннукка тиийэр себестоимоһа. Аны улахан ороскуоттан тахар кыһалҕаттан. Оччотугар маннык Новосибирскайтан кэлбит эттэр Алтай этэ. Түөрт мөһөх биэн. Билигин биһи оччоҕуна бэйэбит тыа хаһаайыстыбабытын ити животноводствоны эһэн кэбиспэппит дуо? Биһи бары ол Алтай этигэр көһө аалыахпыт дии. Ити эмиэ кэтэх өттө эмиэ дьикти. 30 сыллааҕыта ырыынак саҕаланыыта инньэ диэн этэ. Сүүстүү хаһаайыстыбатын олус ороскуоттаах иһэ миэхэ диэн. Ил Түмэн трибунаттан депутаттар хохотообут. Ан бастаан бюджети эбиэххэ наада. Бу үөрдээх баай хаха хөрүйэр олороммут. Биһи бырааппыт суоҕа. Конституция урулла сылдьар дии. Государство бэйэтин гражданнарын аһатыахтаах диэн. Киттэн хоснор баай ол норуот баайа буолар диэн. 15% бюджет улаатыннар эрэ тыа дьонугар биэр баран оччоҕуна производствон элбиэт оччоҕо оҥорон таһаарын элбиир үксүүр этин үүтүн сымыытын оччо хортуоппуйун оҕуруота оччоҕунан сыаната түһэн иһэр. Оттон мин ханыахпар итиннэ ити биирдиилээн фермер буолбакка вообще улахан хаһаайыстыбалары төттөрү ол хаһаайыстыбаларга төннүөххэ наада быһыылаах. Оччоҕуна дьэ кырдьык хас биирдии ол хаһаайыстыба аайы ученый зоотехник, ол ветеринар, ол сири оҥорор специалистар игин баар буоллахтарына биирдэ өнүйэр буоллахпыт дии саныыбын. Саамай сөпкө. Бу икки чаас кэпсэтии таах барбатах түмүктээбиккин үчүгэй баҕатык. Баһыыба, сөпкө эттиҥ. Мин көрдөхпүнэ буоллаҕына Штыров хаҕана тыа хаһаайыстыбатыгар ордук элбэх үп көрүллүбүт уонна ордук элбэхтик көмөлөспүт диэн. Эмиэ сөпкө эттиҥ. Оннук этэ 15% тиийэ биэрэ сылдьыбыта. 11-12%. Улахан тутуулары үп баар буоллун. Хаччы олорор условия баар буоллун. Онно тэҥи дьиэ-уот, онно тэҥэ тэбис-тэҥҥэ сайдыахтаах омук культурата, тыла, генофондата уопсай. Ити сибээс барыта курдук. Патриотизм бэринии бэлиэтэ. Дойдуга анабыл миэстэтэ. Сайдыыга туһабыт миэркэтэ, омугу тэнитии ситэтэ. Аан дойду эйэнэн киһи аймах сиэринэн майгытынан оҕордоҕуна эрэ цивилизация киһи аймах тыыннаах.